IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Sinaludaran ni Mr. Elmer Lorenzo Ganno, ama tinapuga o babae manipod pagudpod Ilocos Norte at si Bubukel, Alawag City Police Station nga dadaulwan ni Police Lieutenant Colonel Ryan Redodar dahito kat kalpasan nga all-out service nga empathy police iti syudad Tilawag kenkwana apaman ang nagpatulong tap na ma-rescue ti anak na. Apo hangko unay mas bahalan ti ragsak ko ken ti sakit ti ragsak ko nga napasamag dahito itatiga po na handa nga nagkidkid nga ng tulong kanyak. Ay intuloy da ka tinultulungan aging gana pati moral support aging gana takit bilang ama idi madamag ko nga kasya tinarami napasamak diyan ako. Kasla madurudurog dahito pusok gaputa ti gapo nagket ti anak ko ket siyak ti mismo nga nang padpadakkel kanya da nang pakpakang kanya da manibot kinubing da. Napagbasa kita na nagunod dati nananay ng edukasyon da iso nga pagyamanak unay ti buong PNP Tilawag headed by Colonel Rio talaga nakasaysaya da apo amin nga suporta ket inted da kanyak nga awan man lang tinakitak nga kasla dati aligagat da nga mangtulong kanyak ta makita damot siguro ama damot iso nga narami da kanyak ti kasya apo iso nga dagi pinagserbisyo da di tao para may nga isulaw nit pagdadayawak ta handa pulos nga nagkurang iti suportay iti tao nga magkasapulan iti tulong da lang apo. Kabayatan na adati mensahe na iti dati akalivin ti anak na. Ikarum ti iti batas hanga iti imano dikidi. Ikarum iti batas ta tigapona ket hang nga may kaniwas ti naramin mo tano agsawak ti kinapudno hang nga matino ti panunot mo. Maamin na pinagsarsaritam amin nga aksyon mo. Hang ka nga matino at dabagbagtit mo, adik ka. Kasi kasta ti reaksyon ti may sa tao nga gusto sar iti na tidruga. Tano ko ibilang mo nga membre ka ti pamilyami, damo tatag kita, awam pa iti asin-asin pinagsasom kanyak. Mapamo pa'y duklusin dyan, ako pati siya kuminak duklusin nga may danugan. Kung paglastog mo pa nga, dapaltog mo, lisensyado at paltog mo, adda PTSIM, adda lisensya at paltog mo, nasyat kadbot kasta ti bagbagam kanyak mo. Katada ka taon nagtibalay ko, may naklatadok mo sa nakarita nun. So nga, dagya lang ti masaw kanya na po. Noon niya tinaramid na masapula pagbayadan na iti batas. Iti agdama, ket adan iti nasayat akasad ti anak na. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.